Óh lheueh nyan ban na aneuk, mulai phon lheueh meunikah bék lé na pajoh makanan hareuem, sampoe ngon budak keuluwa. Óh watée ka lahé adék bayek, ikutilah atoran sunat walaupun kon wajéb. Kareuna lingkungan uroe nyoe sangat-sangat beutôi. Limong peukara ka tamaklumi sunat dilaksanakan pada bayi. Azan pada teulinga kanan, iqamah pada teulinga kiri, surah Ikhlas, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim," "Inna anzalna," iqamah pada teulinga kiri, nyang peuet macam teuk pada teulinga kanan. Deungon beureukat "Inna anzalna," insya Allah aneuk geutanyoe, cucoe geutanyoe han keunong peunyakét zina seumur hidupnya. Insya Allah. Uroe nyoe zina merajalela. Zina teupimpin dan zina liar. Óh nyan ari-ari, tacok ari-ari tarhah gleh pasoe lam kaneuk tanoh nyang barô, tabalek ngon ija putéh. Óh lheueh nyan, tapeuduek bungöng-bungöng padum macam nyang na keunan dalam adoe. Óh nyan baca istighfar sekali. Dua syahadah sekali, Fatihah sekali, selawat sekali. Lheueh seuleusai peuet macam sekali-sekali, peugah bak adoe, "Diamlah, jangan engkau banyak menangis, dan jangan engkau bersikap kekerasan terhadap orang tuamu." Uroe nyoe aneuk miet muda ikon hukuman. Jangan engkau bersikap kekerasan terhadap guru-gurumu, ihrom gurée, baik pula ipeusu gurée. Jangan engkau bersikap kekerasan terhadap saudara-saudaramu, adék abang meuheueh, hana gét-gét. Sang-sang kon saudara ayah. Kah beuna akhlak budi peukeuti sopan santun nyang baik. Lheueh tapeugah nyang gét-gét, seuôt keudroe teuh. Iya, iya, iya. Cok kanot adoe di dalam, tanom keu depan rumah. Insya Allah, meunyoe Allah geukabul, normal aneuk. Bék cok ari-ari jak boh di lam got keudeh. Lam leubeh. Jameun jeuet keunan lingkungan gét, uroe nyoe lingkungan sangat-sangat jahat.